Bacaan firman Tuhan pada hari ini, renungan kita diambil pada epistola Yakobus ataupun Saint James bagi 2 ayat 1 hingga ke ayat 13. Dalam buku bahasa Malaysia dikata di bawah tajuk jangan memandang muka. Okay. Saint James bagi 2 ayat 1. Saudara-saudaraku, sebagai orang yang beriman pada Yesus Kristus, Tuhan kita yang mulia, janganlah iman itu kamu amalkan dengan memandang muka. Sebab jika ada seorang masuk ke dalam kumpulanmu dengan memakai cincin emas dan pakaian indah, dan datang juga seorang miskin ke situ dengan memakai pakaian buruk, dan kamu menghormati orang yang berpakaian indah itu dan berkata kepadanya, silakan tuan duduk di tempat yang baik ini, sedangkan kepada orang yang miskin itu kamu berkata, berdirilah di sana atau duduklah di lantai ini dekat tumpuan kakiku. Bukankah kamu telah membuat perbezaan di dalam hatimu dan bertindak sebagai hakim dengan pikiran yang jahat? Dengarkanlah, hai saudara-saudaraku yang kukasihi, bukankah Allah memilih orang-orang yang dianggap miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikannya kepada bangsa apa yang mengasihi Dia. Tetapi kamu telah menghina orang miskin. Bukankah justru itu orang kaya yang menindas kamu dan yang menyeret kamu ke pengadilan? Bukankah mereka yang menghujat nama yang mulia, yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Akan tetapi, jikalau kamu menjalankan hukum utama yang ditulis dalam kitab suci, kasihilah sesama manusia seperti dirimu sendiri, kamu berbuat baik. Tetapi jikalau kamu memandang muka, kamu berbuat dosa, dan oleh hukum itu menjadi nyata bahwa kamu melakukan pelanggaran. Sebab barang siapa menuruti seluruh hukum itu tetapi mengabaikan satu bagian daripadanya, ia bersalah terhadap seluruhnya. Sebab ia yang mengatakan jangan berzina, ia mengatakan juga jangan membunuh. Jadi jika kamu tidak berzina tetapi membunuh, maka kamu menjadi pelanggar hukum juga. Berkatalah dan berlakukanlah seperti orang-orang yang akan dihakimi oleh hukum yang memerdekakan orang. Sebab penghakiman yang tak berbelas kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan, tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Inilah firman Tuhan. Okay, selamat bertemu balik dalam renungan tengah minggu kita pada minggu ini. Jadi hari ini pastor akan kongsikan firman Tuhan, ambil renungan daripada buku Yakobus ataupun Saint James bagi 2 ayat 1 hingga 13 tentang orang kata jangan pilih kasih lah, yang pilih. Dalam buku BM dia kata jangan memandang muka kan, dan dalam buku Iban dia kata takkan hendak ngasuh berbagi hati. Jadi itu. Okay. So, sebenarnya kalau kita perhatikan, kita selalu ada pilih kasih pada orang tu. Benda ni selalu berlaku tiap hari. Dia ada berlaku di mana-mana saja. Tidak tengoklah tahap dia macam mana. Pilih kasih yang dia ada berlaku di tempat kerja kita, bekerja, ada berlaku di tempat sekolah, bahkan di rumah, di mana-mana kita pergi tinggal, selalu ada perkara orang kata pilih kasih ni, berbagi hati ni. Okay. Jadi apabila kita berlaku perkara berbagi hati, pilih kasih itu, apa berlaku tahu? Dia akan menimbulkan perasaan prasangka, kurang percaya, cemburu, dan juga akhirnya dia akan bawa kemarahan ataupun perasaan dendam, perasaan dengki kepada orang lain. Okey, itu yang berlaku. Jadi dalam petikan yang kita baca ini daripada
Injil Epistola Saint James ini adalah nasihat James ataupun Yakobus kepada orang-orang yang beriman ataupun pada kita orang gereja tau. Dia bukan kepada orang yang bukan beriman, percaya. Kenapa? Oleh sebab itu pentinglah kita sebagai orang Kristen, sebagai dalam keluarga besar dalam gereja, kita tidak perlu ada pilih kasih. Kenapa? Kita ni semua orang percaya. Dia beritahu kita macam ni. Saudaraku, sebagai orang yang beriman kepada Yesus Kristus, Tuhan kita yang mulia, janganlah iman itu kamu amalkan dengan memandang muka. So, dia bukan tulis kepada orang lain, kepada orang yang sudah percaya kepada Tuhan Yesus. Dia ingat kita supaya kita jangan ada praktik pilih kasih ataupun memandang muka kepada orang. Okay? Itu dia ingat pada kita. Kenapa? Dia berita satu gambaran sini. Ini contohlah, dia masuk ke dalam rumah ataupun pergi ke gereja ni. Jadi kedua-dua orang ini adalah orang yang percaya pada Tuhan. Sebab mereka ni pergi ke gereja. Okey, apa berlaku sini? Kita tengok bahawa orang ni datang, dia masuk ke gereja. Jadi apabila mereka pergi gereja, apa tujuan mereka? Tujuan mereka adalah untuk beribadah, untuk menyembah Tuhan, untuk berdiri di depan Tuhan lah. Itu yang mereka lakukan sini. Tetapi kita tengok di sini bahawa orang yang menyambut mereka yang bekerja ni, katalah kalau keadaan tu sekarang kita panggil usher tau. So apabila orang tu datang, dia tengok orang itu ada dua orang sana. Yang pertama sekali orang itu kaya, kan, orang tu kaya. Jadi dia boleh pandang dengan jelas lah, dia kaya, dia punya status kedudukan, kan, dia punya kedudukan, dia punya penampilan tu juga lain daripada yang lain. Okey, so walaupun penampilan tu yang lain daripada yang lain, dia pakai pakaian mahal, dia pakai cincin emas sebagainya, apa berlaku itu? Dia akan datang ke depan Tuhan, Okey, dan yang kedua itu begitu juga. Mungkin dia datang dengan pakaian yang serabut. Dia ni mungkin sangat teruk lah, tetapi dia punya iman pada Tuhan juga. Mungkin dia punya badan juga bau, pakaian dia koyak rabat sebagainya, dia tidak mandi sebagainya. Okey, tapi dia datang pada sana. Apa tujuannya? Tujuan juga adalah untuk pergi beribadah, untuk pergi menyembah Tuhan. Okey, jadi diingatkan kita supaya kita sambut mereka dengan baik. Dia suruh kita sambut mereka dengan baik. Dia ingatkan kita supaya kita jangan bila orang itu nampak berada saja, kita lebih-lebih pada dia, kita sambut dia, kita iring dia kepada tempat yang duduk di depan, penduduk yang bagus. Tetapi orang yang pakai selekeh tadi, kita tengok, kita suruh, oh kamu duduk sini je lah, duduk kat kaki saya, ataupun duduk di tempat ini saja. Kita tidak boleh perhatikan perkara macam tu. Itu maksud Saint James ni. Kenapa? Kalau kita melakukan perkara itu kan, kita ni sudah salah. Kita pelih kasih. So apabila kita buat pelih kasih, apa berlaku? Kita ni seolah kita ni sudah jadi hakim. Kita ni sudah jadi hakim. Kita menunjukkan kita ni sudah jadi hakim, menghakimi orang. Sedangkan apabila kita jadi orang Kristen, kita tahu dan percaya bahawa Tuhan Allah saja yang layak menghakimi kita. Jadi kita jangan menghakimi orang lain. Matthew juga dalam Injil Matthew bagi 7 dengan kita supaya kita jangan menghakimi orang lain. Jadi kita juga jangan menghakimi orang lain berdasarkan dia punya paras rupa, berdasarkan pada pakaian dia, ataupun dengan apa yang kita lihat. Itu tidak bagus. Siapa? Itu tadi kita menjadi hakim. Yang kedua, apabila kita menghakimi orang, kita sudah mempunyai niat yang tidak bagus. Kita sudah mempunyai niat yang tidak bagus. Kita tengok ayat 4 tu. Apa dia kata tadi? Ayat 4. Ya. Bukankah kamu telah membuat pembezaan di dalam hatimu dengan tindakan sebagai hakim dengan perkara yang jahat? Wah, ada perkara yang tidak bagus dalam hati kita. Jadi kita ni fokus kepada apa?
fokus kepada perkara-perkara yang tidak kekal, perkara luar. Kita fokus kepada kereta orang, rupa bentuk orang, kepada kereta orang, rumah orang, dia punya outward lah luar. Benda yang akan hilang, benda yang akan tidak kekal lah. Kita selalu fokus pada perkara itu, dan juga kepada kerja orang, kerjaya orang sebagainya. Jadi kita harus ingat itu adalah satu perbuatan yang bodoh, yang jahat, kerana benda itu tidak kekal. Okay? Jadi kita tengok fokus itu. Jadi kita orang percaya, orang Kristian, jangan sekali-sekali kita ada membeza-bezakan orang apabila orang datang ke gereja ataupun ke rumah kita, ataupun apa saja aktiviti yang kita lakukan. Itulah satu perbuatan yang tidak baik, yang tidak baik kalau kita lakukan itu. Jadi kita jangan kita melakukan perkara itulah, bentuk perkara yang tidak baik. Kita mendiskriminasikan orang itu tidak baik. Okay. Yang ketiga, kalau kita buat pilih kasih juga, itu menunjukkan kita ni buat diskriminasi terhadap orang yang miskin tadi itu, orang yang merendahkan diri dan orang yang mengasihi Tuhan. Jadi itu perkara yang tidak bagus. Kita sudah buat diskriminasi. Coba kamu bayangkan, kalau kamu pergi ke satu tempat, habis tu orang juga buat satu perkara itu pada kamu, diskriminasi kamu, macam pandang rendah pada kamu, macam mana agak perasaan kamu. Jadi kita pun harus fikir macam itulah kepada orang yang datang ke gereja kita, ataupun pada rumah kita, ataupun di tempat mana-mana kita berkumpul. So kita harus terima mereka dengan hati terbuka, dengan tangan terbuka untuk menerima akan mereka. Okay? Supaya mereka juga senang hati masuk ke, kalau tu gereja, masuk gereja kita sama-sama ibadah, dan kalau ke rumah kita, mereka juga senang hati, mereka rasa diri mereka, bahasa Inggeris kata feel at home lah, rasa diri mereka diterima sebagainya. Itu bagus. Okay. So kalau kita menunjukkan belas kasihan, pilih kasih juga, itu menunjukkan kita tidak respect orang itu, kita tidak menghormat, tidak menghargai orang itu. Kita sebenarnya kita memalukan mereka, buat disgrace pada mereka. So itu perkara yang tidak bagus. So sekali lagi saya ingat, kita orang percaya harus terima orang dengan hati terbuka, welcome mereka dalam hidup kita, dalam rumah kita dan gereja kita dan sebagainya. Itu sangat penting. Okey, kalau kita menunjuk yang kelima, kalau kita menunjuk sifat belas kasih ini juga, itu adalah satu sikap yang bodoh, yang tidak wajar. Mari kita baca ayat 6b dengan ayat 7. Apa dia kata ayat 6b? Dia kata, bukankah justru orang yang kaya yang menindaskan kamu dan yang menyeretkan kamu ke pengadilan? Bukankah mereka yang menghujahkan nama yang mulia dan yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Tengok. So, kalau kita berpilih kasih, favoritism, so facilities, kita terima orang yang bagus, yang nampak bagus lah, orang kaya sebagainya. Firman Tuhan mengatakan itu satu perbuatan yang bodoh. Kerana apa? Kerana selalunya orang kaya, orang kenamaan, orang yang punya prestige, punya kedudukan, itulah yang selalu menindaskan kita balik, memperli-perlikan kita. Siapa? Sebab kebanyakan orang yang berada ni, mereka bergantung kepada harta benda mereka, ke darjat mereka, education mereka dan sebagainya. Dan bila kamu cerita tentang Tuhan pada dia kata, oh pergilah sembahyang, dia kata, saya tak pergi sembahyang pun harta saya banyak, dia kata. Ataupun kadang-kadang dia pergi kamu sembahyang, kamu dah nampak Tuhan ke gereja, dia kata. Siapa? Bagi mereka, dia punya Tuhan ketika itu maka senang-senang, dia punya Tuhan adalah duit dia, kedudukan dia, nama dia yang disanjungi, itu Tuhan dia. Jadi kadang-kadang benda ni ya, dia memalukan kita balik. Dan ni betul. Sebab pengalaman saya juga, ada orang kita duduk di kepala pandai sini, dia perli kita apabila kita pergi sembahyang. Ada kawan dulu, sebab dia pandai, dia selalu pergi dalam negeri, dia kata apa? Hey Doding, if you go to England, you will knock your head on the brick on the wall, kata. Orang putih sana tidak pergi sembahyang, dia kata. Sebab dia duit banyak, selalu pergi luar negeri.
Dia tengok orang luar negeri sana, orang putih sana tidak sembahyang, dengan orang putih sana semua orang Kristian lah. Dia pergi saya main tu. So itu maksud tadi dia menghujatkan nama Tuhan tadi. Dia menghujat nama Tuhan. Sebab kita ni sembah Tuhan. Okay, itu dia. Jadi orang yang kita tengok berada ni, orang kaya yang senang juga, mereka selalu perli-perlikan gereja kita, Tuhan kita. Dia mempersendak kita sebagainya. Dia mengabai kita. Dan kadang-kadang kalau dia pergi gereja kan, dia mau dapat kedudukan juga. Kenapa? Dia mau kontrolkan kita dengan dia punya harta, dengan duit, kedudukan dia. Itu yang sering berlaku, yang kita harus tahu. Tetapi kita harus ingat bahawa semua perkara yang ada pada mereka itu tidak kekal. Mereka memang senang masa dunia lah. Senang mereka mereka memiliki apa yang mereka mampu dalam dunia ni. Mereka ada makanan yang bagus, ada pakaian, ada rumah, shelters, ada juga kesenangan, mereka punya kedudukan, mereka dikenali sebagainya. Tetapi kita harus ingat bahawa perkara itu tidak kekal. Satu hari nanti hilang. Satu hari itu nanti hilang. Satu hari mungkin dia sakit dan sebagainya. Kemudian kita pun habis dalam dunia ni. Jadi kita jangan bergantung pada perkara-perkara itu. Okey, jangan bergantung. So itu yang kita harus ingat apabila kita bergaul dengan orang. James ingat kita supaya kita jangan ada pilih kasih. So dia ingat kita dengan pilih kasih. Dia ingat apa? Dengan kita. Sebab apabila pilih kasih itu adalah satu dosa yang kita buat, dosa. Kita telah melanggarkan perintah agung yang Tuhan beri kepada kita. Apa itu perintah agung beri kepada Tuhan kita? Perintah agung yang Tuhan beri kepada kita adalah supaya kita mengasihi jiran-jiran kita seperti mana kita mengasihi diri kita sendiri. Dan perintah ini telah diberikan Tuhan kepada bangsa Israel dalam buku Perjanjian Lama dulu, dalam buku Adat Orang Lewi, Leviticus kan, dan juga dalam Perjanjian Baru dalam Injil Lukas. Tuhan Yesus pun ingatkan kita juga dalam Injil Lukas bagi 10 ayat 29 dan 37. So sangat pentinglah perintah-perintah ini kita harus ingat. Dan kalau kita tidak ingat perintah ini, kita ada pilih pasal orang, tidak ada pilih kasih. Kita pilih kasih orang, kita diskriminasi orang, artinya kita telah membuat dosa kerana kita telah melanggarkan perintah agung ini. Perintah agung ini yang mengingat kita supaya kita mengasihi jiran kita seperti di mana kita mengasihi diri kita sendiri. Itu sangat penting. So penting kita ingatkan ini supaya kita tidak jatuh ke dalam dosa. Dan kalau kita melanggarkan itu, berlaku dia akan bawa kita melanggarkan perintah-perintah lain. Sebab kita harus ingat perintah yang Tuhan beri kepada kita, dia ada kait-mengait dengan satu sama lain. Jadi kalau kita langgar satu saja, artinya juga kita telah melanggarkan perintah-perintah yang lain. Pilih kasih itu adalah satu dosa yang kita harus elak. Pilih kasih itu juga tadi kata buat kita melakukan buat kita melanggarkan semua hukum Taurat itu. Kita tengok dalam ayat 10 itu. Ayat 10 Ayat 10. Dia kata, sebab barang siapa menuruti seluruh hukum itu tetapi mengabaikan satu bagian daripadanya, ia bersalah terhadap seluruhnya. Tadi sekadar hukum itu bersangkut paut dan ada link up in twin. Macam dia dijentil-jentilkan. So kalau merosakkan satu, dia akan merosakkan yang lain juga. Jadi kita kena ingat tu. Kita tidak boleh pick and choose perintah Tuhan ini. Kita tidak boleh, saya suka ni, saya ikut ni, habis tu saya buang ni. Tidak, tidak begitu. Kita harus taatkannya semua. So kita ni melanggarkan perintah agung Tuhan jika kita tidak melakukan perkara yang basic tadi untuk mengasihi orang lain. Jadi kita akan melanggar semuanya. So kalau kita buat perkara pilih kasih juga, dia punya kesan tau, serius dosa itu. Dia serius lah, seperti mana orang yang melakukan perzinahan ataupun orang yang membunuh orang. Itu dia punya kesan sangat dahsyat.
Jadi bukan perkara yang sikit-sikit. Tengok ayat 11. Dia kata, sebab ya yang mengatakan jangan berzina, ya mengatakan juga jangan membunuh. Jadi jika kamu tidak berzina tetapi membunuh, maka kamu menjadi pelanggaran hukum juga. Okey. Hukum dia sama dia punya berat. Dia James beri kita sini, dia beri kita satu contoh supaya kita dengar. Jadi pilih kasih itu adalah dosa yang kita lakukan apabila kita suka seorang itu dan yang seorang itu kita tidak suka sebagainya. Okey. Kita tidak boleh mengabaikan seorang, neglect orang itu. Kita tidak boleh layan orang itu dengan kurang lebih saja, tapi dengan orang itu nanti kita layan lebih-lebih. Itu satu perkara yang tidak bagus. Tapi selalunya apabila kita melakukan perkara pilih kasih itu, dia sebenarnya datang daripada hati kita yang mementingkan diri kita sendiri. Kita selalu ada pilih kasih suka orang kaya yang berada, so kita anggap nanti boleh tolong kita, bantu kita dan sebagainya. Tidak salah, bukan Tuhan tidak anti orang kaya, tidak. Tetapi kita jangan ingatlah, jangan ingat nanti kita boleh bergantung pada orang kaya, orang yang pandai, orang yang cantik, orang yang handsome sebagainya. Tidak macam itu. Bukan artinya Tuhan anti tidak suka orang kaya, orang yang pandai, orang yang handsome, orang yang cantik sebagainya. Tidak. Okay. Tapi dengar kita supaya kita sebagai orang Kristen di gereja kita jangan tunjuk belas kasih kepada orang. Okay. Kenapa? Kerana kita harus mengasihi semua orang. Tidak kira macam mana derajat mereka, kedudukan mereka, status mereka, akademik mereka dan juga kerjaya mereka dan sebagainya. Kita adalah semuanya saudara-saudari seiman. Okay? Itu sebab dia kata tadi dalam ayat pertama tadi. Dia kata, saudara-saudariku, sebagai seorang yang beriman pada Yesus Kristus, Tuhan kita yang mulia, janganlah iman itu kamu amalkan dengan memandang muka. Diingat kita sini. Okay? So, apa yang kita harus lakukan supaya kita harus mengasihi orang, supaya kita dapat kasih? Dalam ayat 12-13 itu mendorongkan kita supaya kita harus mengasihi semua orang. Dia kena. Dengar kenapa? Kerana dengar kita sebab kita juga nanti satu hari akan semua berdiri di depan Tuhan. Kita semua akan hadap Tuhan. Tuhan akan memilih kita. Dan kita bertanggungjawablah di atas apa perbuatan yang kita lakukan. Ayat 12 dia kata, berkata dan berlakulah seperti orang-orang yang akan dihakimi oleh hukum yang memerdekakan orang. Sebab penghakiman yang tidak berbelas kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan, tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Okay. So kita ni semua akan dihakim. Kita semua akan dihakimi. So apabila tersedar yang kita ni semua akan dihakimi, itu boleh mendorongkan kita supaya kita harus bercakap baik, bercakap kebaikan kepada semua orang, supaya kita harus menunjuk kasih kita dan belas kasihan kita kepada semua orang. Okay? So tidak kira apa kedudukan mereka, status mereka, kita harus terima mereka. Okay? Kita harus terima mereka sebab mereka adalah umat Tuhan juga, dan kita kalau kita menghormati mereka, terima mereka kan, nanti kita juga akan dapat upah seperti mana yang kita lakukan kepada mereka itu sangat penting. Jadi firman Tuhan ingat kata sini supaya kita harus menunjuk belas kasihan pada orang, tunjuk kasih kita pada orang, dan juga harus menerima orang seperti mana orang tu. Just receive them as love them for who they are. Okay, dengan berdasarkan pada pandangan yang terlihat pada orang itu. Sebab itu tidak bagus. Nanti kita pun dihakimi kalau kita tidak boleh kasih. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga dalam kuasa, syukur dan kasih Tuhan pada petang ini
pada hari ini Kau ingat kami supaya kami jangan memandang muka pada orang dengan dipilih kasih pada orang Tuhan, sebab kami ini semuanya anak-Mu, umat-Mu. Tidak kira Tuhan sama ada kami pandai, mempunyai akademik yang tinggi, mempunyai harta yang banyak, kaya, cantik, handsome Tuhan, di mata-Mu Tuhan kami ini sama saja. Kami semua berharga di mata-Mu, walaupun mungkin orang itu orang yang pengemis dan pengotor Tuhan. Kami karena Kau telah mati untuk kami semua. Terima kasih Bapa atas pernyataan pada kami hari ini melalui Epistola St. James ni. Jadi saya berdoa Kau pimpin kami Tuhan, supaya kami akan sentiasa menghargai, mengasihi kawan-kawan kami, tidak kira macam mana rupa bentuk mereka dan kedudukan mereka, derajat mereka. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin.